junk un froh bereit, Gott to deenen aule Zeit, met dän Gowen, dee hee mie veleent. Well jäwen un väle noch, wan een Striet ekj Christi doch, darf em Kaumf nimma weichen noch flieen. Jo, junk to sennen es scheen un doch, jerett to sennen es scheener noch. Jerett to sennen un junk toojlikj, nuscht moakt soo jlekjlich un soo rikj. Ekj ben junk un jo, ekj weet, daut de Kaumf oft schwoa un heet, un fa Jesus to leiden es koolt. Oba hee woat met mie gonen un mie tru to Sied stonen, un sien Wuat hee jewisslich erhoolt. Jo, junk to sennen es scheen un doch, jerett to sennen es scheener noch. Jerett to sennen un junk toojlikj, nuscht moakt soo jlekjlich un soo rikj. Ekj ben junk, aus best uk du, un met Sehnsucht lauschst du, muchtest gern jlekjlich sennen, soo wie ekj. Komm uk du toom Heilaunt heut, dee von Sind die befriet. Jleew bloos doch, Jesus liebet uk die. Jo, junk to sennen es scheen un doch, jerett to sennen es scheener noch. Jerett to sennen un junk toojlikj, nuscht moakt soo jlekjlich un soo rikj. Jo, junk to sennen es scheen un doch, jerett to sennen es scheener noch. Jerett to sennen un junk toojlikj, nuscht moakt soo jlekjlich un soo rikj. Wie deeden väaje Mol, waut ekj Klauss gauf, de ieeschte Stoop. Un soo aus ekj bekaunt jemoakt hab, ekj well de 12 Stoop aula derchgonen, daut woat een Stoot dieren. Un väaje Mol hauden wie ziemlich daut Thema von wäa wie sent, jo. Un vondoag woa wie wieda aun daut Dinkj gonen. Un soo aus ekj daut erkjläaren deed, wie nämen de Stoop eent opp eemol un wie wellen seenen, aus wie kjennen uk met daut metkomen aun ons Läwen. Daut daut muft, jo. Un dise Stoopen sent nich bloos fa dee, waut Jesus noch nich kjanen, waut noch nich Christus em Hoat haben. Dee sent fa ons aula, waut wie wadajebuaren sent. Wie brucken dise Stoop uk noch aule wesse mol, daut wie werkjlich ons mol nenloten doonen, wua wie sent, waut wie sent un to waut wie hia sent un waut kjenn wie doonen. Ekj finj aun mie emma wada, daut doa sent Jebungenheiten, waut ekj hab, jo. Ekj wudd jedocht haben, Joaren trigj, daut wan ekj ieescht wudd 50 sennen, dan wudd de Jebungenheit aula wajch sennen. Wan ekj kjikj dan mau 50 Joa Mana soo aun, dee wieren aul een bät soo oolt, een bät soo wies, daut fält bloos, daut dee noch storwen un em Himmel kjeemen. Un musten dee luren, jo. Un oba ekj weet nich von wuarom daut nu soo väl aundasch es. Ekj weet, some Menschen, dee denkjen soo, wan wie oolen, un ekj nan mie well, ekj aul oolt, ekj sie noch nich, oba ekj doo daut, wan de Jinjre jleew ekj sie. Un dan woat mau jerät von, wan wie soo daut denkjen, daut wie secha een bät ella woaren. Daut sie ekj uk well. Een bät soo, een bät, daut woat een bät soo aundasch, jo? Oba nich daut ekj jleew, daut ekj em Jeist ella woa, daut derw wie nich. Wie sent em Jeist, aus Paulus schrift, sent wie gaunz nie, aule Morjen. Un ekj sie vondoag noch soon Mensch, un jie Jinjre, jie woaren daut veleicht nich jleewen, oba ekj sie vondoag noch soo, mie interessieet daut noch krakjt daut, waut junt interessieet, aus jie 18 Joa wieren un ekj 18 Joa wia. Bloos de Uasoak, wuarom ekj daut nich doo, es doawäajen, wiels ekj hab soo jelieet, de Oole motten een bät bescheidna sennen, jo? Un wan ekj bloos daut deed, waut mie jankat, dan wudd ekj hia en dise Stow mol jescheit Donuts molen met een Four-Wheeler. Oba wiels ekj jleew, daut sitt nich schrakjlich, nu hab ekj mie daut jelieet, daut ekj mie kontrollen kaun. Un dan oba aun aul dit Kontrollen kjemt doch noch wada en Betracht, un mau eemol woa ekj aun, ekj sie wada een bät aufjeglapt. Mau eemol hab ekj doch noch wada kjinjische Aunschläaj jehaut. Paulus sajcht, dan ekj een Maun wort, läd ekj daut auf, waut kjinjrich wia, jo? Un dit moakj wie aun onse Läwes. Wan ekj uk aul aun Joaren mea tal aus väle von junt doonen, oba ennalich sie ekj junk, soo aus ekj wia. Un aum Jeist uk, ekj freid mie wada vondoag to Klauss, hia doa spood ekj mie sea, daut saul mie nich derchklappen, wiels ekj wull sea jieren dise tweede Stoop jäwen. Un ekj sie endlich uk bat bowen aunjefelt, soo ekj hop, daut woat je nich too lang dieren met miene Klauss. Ekj well räden von, ekj kaun nich auleen. Daut es onse tweede Stoop. Ekj kaun nich auleen. Waut meent daut, wan ekj kaun nich auleen? Well, wan ekj räd von waut wie väaje Klauss hauden, daut wie ons fleeschelja Mensch met haben, dee es doa emma wada reed, dee es doa emma wada, om, soo aus ekj säd, aufklappen, bät kjinjrich woaren, bät Domheit to haben, ooda even soogoa orrajcht doonen, vesindjen. Aul dise Dinja komen en Betracht. Un nich mol bloos daut, mau eemol tweschen woat eena noch mol een bät huachmootich. Eena feelt, nä, eena es een bät soo naut, bät hecha aus aule aundre Menschen. Daut kjemt uk noch nenn, jo. Ekj wudd jedocht, aus een oola Mensch aus mie un junt saul daut aul nich en Betracht komen. Oba weet jie waut, wan met eemol ons een bät too sea jeloft woat ooda waut, dan schient soo bloos wie opp soo eene Blumen daut. Soo aus eene Blos daut, nä? Un dan näakjste Dinkj, woat wada jeloft, dan blosen wie noch een bät aula opp. Un dan doo wie wada, woat wada jeloft, wie blosen emma jrata opp. Weet jie, de Menschen runtom bekjel wajch von ons. Wuarom? Wan see jleewen, woat krachen. Un woat oppblosen. Un daut es waut ekj moakj derch em Läwen, waut passieren deit. Un doawäajen saj ekj junt aula, daut wie wellen sea kloa moaken, daut Gott haft aun daut Fleeschelje rein kjeen Jefaulen. Finj wie en Reema 8, Varsch 5. Well, doa sajcht et, wan wie fleeschlich sent, dan sent wie fleeschlich jesonnen. Un de sasde un säwende Varsch sajcht, Gott haft rein kjeen Jefaulen aun de fleeschelje Mensch. Soo, wan daut de Sach es, daut Gott doa kjeen Jefaulen aun haft, dan kaun ekj junt vondoag uk sajen, wan du fleeschlich best, dan haft Gott kjeen Jefaulen aun daut, waut du best. Oba wan du jeistlich best, dan best du met Gott äwareen jesonnen. Dan denkjst du jeistlich. Un dise Dinj, waut wie vondoag sea kloa moaken, dan weet jie waut, daut es de Uasoak, wuarom ekj saj, wie kjennen nich auleen. Daut es gaunz onmäajlich fa mie un die, en dise jeistelje Hinsicht han, auleen to läwen, onen daut wie fleeschlich sent. Gaunz onmäajlich. Un doawäajen hab wie onse Äwaschreft vondoag, daut ekj kaun nich auleen. Wie wellen daut kloa moaken. Wäm bruck wie? Well, ekj kaun sajen, wie brucken Gott. Soo, wan du un ekj Gott brucken, daut meent dan, daut du un ekj kjennen nich auleen. Wuarom kjenn wie nich auleen? Es wäajen dise fleeschelje Natua. Un doa haud wie väaje Klauss, doa well ekj nich too wiet nengonen, oba een kjlien bät, daut jie vestonen kjennen, daut wie sent jefangen jenomen von dise teuflische Ekjmacht opp dise Welt. Un daut es rein jieda Mensch met aun. Reema Kapitel 3. Jieda Mensch es een Sinda, doa es nich een Jerajchta un uk nich eena. Doa es nich eena, waut no Gott frajcht. Daut meent de fleeschelja Mensch, waut wie väaje Mol sea kloa hauden, un daut well wie vondoag wada kloa moaken, daut wie vestonen kjennen, daut es onmäajlich fa ons auleen. Daut es rein bloos een Wajch es doa, wua wie ons Fleescheljet aufstoawen, nom Kjriez brinjen, un dan kjenn wie derch dise Jnod von Jesus Christus, daut hee sien Läwen gauf fa ons un ons een Bilt muak, wua hee aum Kjriez hunk un säd: "Ekj sie schuldich." Hee neem aul onse Sind opp sikj, un daut es wua hee hunk un bewiest, daut hee aule Sind opp sikj neem. Soo, doa es een Dinkj, un daut finj wie en Efeesa Kapitel 4, doa sajcht et, daut Jesus, dee neem onse Jefangenschoft. Un dit krakjt ons ieejnet Ekj, onse Fleeschnatua, kjenn wie sajen, dee neem hee jefangen, fieed dee jefangen, un hee gauf ons Gowen. Un von dise Gowen woa wie vondoag räden. Soo, woo kjenn wie dise Gow kjrieen? Johanes Kapitel 3, doa rät et von de Wadajeburt. Jo, ekj well vondoag een bät een Thema haben, de Wadajeburt, oba ekj well dee opp soon Wajch erkjlären, daut wie dee vondoag dän Dach vestonen kjennen. Jo, Wadajeburt neem Jesus doa toom Biespel doa to Nikodemus, waut een groota weisa Priesta wia. Un hee kjeem plietsch de Nacht no am met een huagen Huachmoot, krakjt soo aus ekj säd, daut ekj mau haud. Un ekj jleew jie uk. Ekj moak daut en junt uk, daut jie noch mau huachmootich sent. Buta dee, wua ekj nuscht met to doonen haud, dee jlikj sent aula deemootich. Oba soone, wua ekj met to doonen haud, dee moak ekj aun, dee sent noch mau huachmootich. Dee hoolen noch mau bät väl von sikj. Soo, daut es waut dis Nikodemus wia. Un waut sajcht Jesus to dis Nikodemus? Motst noch mol jebuaren woaren. Daut säd nich aule Menschen. Some, dee säden, go un sindj nich mea. Du best vejäft. Aul dise Dinja säd hee. Dis Nikodemus säd hee, du motst noch jebuaren woaren. Best äwahaupt noch nich Mensch. Kunn Nikodemus daut vestonen? No. Hee docht fleeschlich. Hee docht fuaz, woo kaun ekj wada jebuaren woaren, een groota Mensch, wada en de Mame aunkomen, jebuaren woaren? Fleeschlich. Daut es waut hee docht. Waut sajcht Jesus doatoo? Et es onmäajlich, wan du nich wada jebuaren best, daut du daut Rikj Gottes seenen woascht. Soo, waut deed Nikodemus? Un wan ekj aun denkj vondoag, wan ekj een bät huachmootich sie, un Gott sajcht mau eemol to mie, du hast rein kjeen Wajch, daut du en dien Huachmoot kaust daut Rikj Gottes seenen, dan feel ekj mie enj. Dan woa ekj en, ekj bruck waut. Fa mie es et onmäajlich, disen Huachmoot loostoloten, onen een Gloowen aun daut doa es eene Macht, waut hecha es aus ekj. Soo, waut sajcht Jesus doa? Hee sajcht, du motst von nieem jebuaren woaren. Un hia well ekj een kjlien bät Tiet nämen, om ons to erkjlären, woo kjenn wie vondoag nie jebuaren woaren. Wan wie uk soo denkjen aus Nikodemus deed, natieelich utfiguren, well, daut es onjefäa soo aus daut mott, wie motten hia, oh, jo, mott, wan et Tiet es, fa de junge Menschen, aus jie daut aula mood, dan mau Tiet bie Pinjsten rom, doa woat je reed jemoakt to Taufe, un dan woa wie somehow uk onse Sind aula bekjanen, un wie wellen ons aulemol befrieen, un daut mott wie onbedinjt, mott wie jetauft sennen fa een befrieen. Soo, wie woaren onjefäa de Tiet nogonen, soo aus de Ordnungen sent, un lot ons taufen, somehow sajen see biem Taufen kjrie wie de Wadajeburt. Ekj vetal miene Bekjierunk fiefmol, jo, un ekj woa nu nich doa aula äwagonen. Oba weet jie waut, eene Wadajeburt kjemt nich von Wota aum Kopp jeeten. Dee kjemt nich von vesieekjen aules trajcht to moaken. Daut es een deeparet Dinkj, waut een perseenlichet Dinkj es. Woo kjenn wie ons endren? Well, Johanes 3, sajcht Jesus, daut es een bät soo aus een Wint. Du weetst nich von wua dee kjemt, du weetst nich wua dee han jeit, oba du weetst, dee es doa. Un daut es waut wie kjennen aum Gloowen kjrieen. Dise drekjende Eensomkjeit, waut du un ekj haben, doa wua wie nich wadajebuaren sent. Wan du nich woascht werkjlich die aum Jeist un de Woarheit em Hoat nenloten, dan blift de Dakj ver diene Uagen. Krakjt soo aus dien Hoat hia schwoat es, soo blift die daut schwoat. Un soo es et uk nich bloos, wan du nich wadajebuaren best. Wan du vondoag hia best un du best wadajebuaren, oba du best dan somehow noch wada wua jefesselt met soon Benja om die, Jebungenheiten, Aunjewanheiten, waut emma oppnanen well, oba dee hast du noch, dan best du en de Loag, daut du blint best, jo? Oh, daut es eene ajchte Sach. Oba ekj räd von mie selfst. Wan ekj mau eemol aun een Problem bennen sie, dan schient soo, kaun ekj daut Rikj Gottes nich seenen. Wuarom nich? Wiels mie henjt de Dakj von waut emma daut es, de Problem, henjt ver mie. Un weet jie waut, ekj well junt daut denkjen halpen, krakjt nu to dis Moment. Wan du en dien Hoat een Problem hast, eene Bettanis, ooda irjent waut hast, waut die bothert, dan kaust du dise Prädicht, dise Bootschoft nich vestonen, wan du denkjst bloos aun daut. Un hast du waut opp dien Jewessen, dan deit daut krakjt soo, dan deit die daut wee, wan ekj doavon räd, wan daut Jewessen bothert die. Die es waut em Stich. Un dan denkjst du soo, nu woa ekj. Wan ekj nu ieescht de Jeläajenheit hab, nu woa ekj. Weetst du, waut passieet, wan du rutjeist, un ieescht woat wada een bät romjejokt un Koffe jedrunken hia, dan woat et wada een bät soo, na jo, es veleicht uk nich aul soo wichtich. Un dit es een Dinkj, wua ekj von räden well, daut ons es daut too. Daut es waut et deit. Ekj sie wadajebuaren, oba ekj hab hia een Dinkj. Weetst du, waut eene Bettanis es? Wäa haft eene Bettanis? Häft mol Haunt opp. Ha, hia sent not bät, waut weeten, waut betta meenen deit. Wäa es mol beleidicht jewast, häft mol Haunt opp. Okay. Waut denkjst du, wan du beleidicht best? Aun wäm denkjst du dan? Aun däm, wäm du äwa beleidicht best, jo? Un eena säd mol to mie: "Wuarom best du 24 Stunden Dach met däm Mensch toop, waut du daut schlajchtste jleichst opp de Welt? Daut latst däm nich mol loos un best met dee toop, waut du jleichst." Un dit es een bät, wua wie bennen sent. Näakjste Dinkj, wan wie beleidicht sent, dan paust ons väl Bibelvarsch nich to läsen. Wuarom nich? Wan daut sajcht en de Bibel, wie sent dan blint, wie haben toonet Hoat. Wuarom haben wie een toonet Hoat? Wada Johanes 3, Varsch 19, daut sajcht, daut de fleeschelja Mensch well em Diestren bliewen. Dee stakjt sikj unja, jo, dee dakjt sikj unja. Met Beleidjunk deit et krakjt soo. Ekj sie aul een noa weisa Maun, een noa jelieeda Maun, ekj feel mie aul een bät brow. Un dan mau eemol ekj beleidicht woa von miene ieejne Fru, wan soon kjliena Sauz, waut see sajcht, dan fang ekj mie aun to schämen, daut ekj beleidicht sie doaräwa. Un dan see mie mau eemol froacht: "Waut es die?" Na, nuscht. Mie es nuscht, wuarom es? Weetst du, waut ekj doo, wan ekj beleidicht sie? Läajen. Un dit es, waut ekj moak aun aundre Menschen, wan dee Beleidijungen sent, daut diat nich lang, waut dee werkjlich sikj openboaren aus een Läajna doa to stonen. Un dan kjenn wie daut Rikj Gottes nich seenen. Onmäajlich. Doatoo bruck wie om Licht to komen. De 19. Varsch, daut ieeschte Enj, jleich ekj, daut sajcht, daut Licht es vondoag daut Jerecht. Un wäa es daut Licht? Jesus Christus. Daut es nich soon Licht aus wie hia seenen, oba daut es een feinet Biespel von daut Licht. Doawäajen brukt de Bibel daut Licht wada, wiels daut es een kloaret Biespel von woo Licht schauft, woo Jesus schauft en ons. Soo, wan du wurscht jriese Kjleeda haben, du kjeemst hia nenn em Licht, buten em Diestren, wurscht wellich met mie vetalen, un wurscht veleicht noch puchen, waut fa een reinelja feina Mensch du wieescht. Oba wan du wurscht em Licht komen, dan wurscht du seenen, wow, gaunz jries. Un waut wurscht du dan doonen? Fleeschelja Mensch, oh, jo, jie Frues haben feine groote Rakj, jie wudden een bät toop hoolen, daut jries dan unjajedakjt wia, nich? Un ekj wudd mie een bät wajchdreien, vetalen een bät stell. Jo, daut saul wada goot sennen. Dit es gaunz jries. Daut es waut wie doonen. Daut es de natieelja Mensch. Daut es waut de Bibel sajcht. Un weetst waut, de Tiet, wan du em Licht komen deist, dan sitst du. Dan kaust du seenen, ekj sie jries. Un nu denkj wie soo, daut Licht, daut es soo onjemaklich. Wuarom es daut onjemaklich? Wiels ons Fleesch doa es. Krakjt soo aus ons daut onjemaklich es, wan wie jries komen. Un dan kaun ekj mol jekjikjt no miene Bekjsen, ekj jries, ekj trock mie goa om hia tus. Haud kjeene Plak to seenen, ne? Miene Fru jleewd, soo morjes saul ekj mie Sindasch auntrakjen. No, ekj säd, ekj wudd wenkjes tus sennen. Nu hab ekj nich Tiet jehaut, nu sie ekj hia soo aundasch äwa däl jekomen. Oba weetst du waut? Dit es utalich. Wan wie werkjlich ons Hoat seenen, doa see wie, wie sent jries. Un dit es uk de Uasoak, wuarom wie werkjlich nich auleen kjennen. Un oba ekj well junt dit aundre Bilt wiesen von woo jesäajent un woo jlekjlich wie sent opp dise Ieed, daut Jesus dit Licht jebrocht haft. Wua wie seenen kjennen, daut wie jries sent. Un daut Wiels daut Jesaz, sajcht Paulus en Reema, daut Jesaz openboat onse Sind. Daut es wua wie seenen kjennen, daut wie sent werkjlich oajch. Soo, daut Jesaz deed Gott doa moaken, om daut wie mol seenen sullen kjennen. Daut Licht deed hee moaken, om daut wie mol seenen sullen kjennen. Un wan du vondoag sitst, daut du hast waut opp dien Hoat, dan sie dankboa, daut Gott die daut wiesen deed. Wiels daut es eene Toobereitunk von sea groota Säajen, waut du kaust haben. Loosloten, opmoaken, frie woaren. Daut es waut Licht deit. Un wan du wellich best, om Licht to komen, daut es een Poat von de Wadajeburt. Ekj kom, ekj kaun nich mea auleen. Ekj go no daut Licht. Ekj kom ver Jesus un ekj saj: "Hia sie ekj, soo jriess aus ekj sie. Ekj sie veloaren. Ekj hab jesindicht", soo säd David. Dan Samuel es jekomen un säd: "Du best de Maun." Weet jie, waut am doa passieed? Hee kjeem em Licht. Daut es waut passieren deed. Un daut es waut du un ekj brucken. Om onse Probleme loos to loten, dan bruck wie mau eemol to seenen, daut du best de Maun. Hee muak doa een Bilt, jo. Un daut es daut eensje waut ekj vondoag well. Ekj well junt hia een Bilt doa lajen. Daut du die selfst seenen kaust. Weetst waut? Miene Bootschoft, miene Kloarheit, miene, oh, es daut mient? Ekj hop, daut es Gott sient. Oba aules waut ekj hia räden doo, kaun ekj rajcht nuscht met doonen, buta Gott sien Jeist woat aun die komen un sajen: "Du best schuldich. Du best veloaren." Un dee Loag to sennen, daut es wua wie toostonen, wie kjennen nich auleen. Daut es wua wie dreien wellen, jo. Un daut es wua wie mau eemol ons Angst woat. Weet jie waut wie veseenen? De Loon von de Hal. Un daut es waut en miene Bekjierunk wia. Un nich bloos doa. Ekj hab lota wada daut beläft. Ekj hab mie nich tweemol bekjieet, vestot mie nich soo. Oba atelje Joaren nodäm aus ekj bekjieet wia, doa jinkj ekj wada derch een deepa Tol, kaun ekj sajen. Un ekj sie soo dankboa, daut Gott mie doa derchneem. Un vetal ekj veleicht mol een bät von. Ieeschtens, ons Hab un Goot jinkj fuat. Wie wieren bankrutt. Un nich bloos natieelich, jeistlich bankrutt wia. Wuarom? Wiels ekj sach, wäa ekj wia. Un atelje Joaren lota, 1997, wia ekj wada en de Loag, daut ekj kunn feelen, mien Loon es bloos de Hal. Un daut jeit schlajcht. Oba dan dise Jnod von Gott to finjen. Dise leewe Haunt, waut dan eemol rauf kjemt un sajcht: "Komm, Dani, ekj leew die." Weet jie waut? Dan hab ekj kjeene Bettanis nich mea. Dan hab ekj kjeene Beleidjunk mea. Dan hab ekj bloos eene deepe Freid un Fräd em Hoat. Un dit es waut ekj junt vetalen well, oba weetst waut? Du brukst eemol bat doa to komen. Met dien eejna Trubbel, eendoont woo groot ooda woo kjlien dee es, un wan daut een Trubbel es, wua du die nich mea weetst, dan sto mol too, ekj kaun nich. Doa es kjeen Wajch fa mie. Buta dise Jnod. Väle Menschen wellen selfst. Un weetst, dise drekjende Eensamkjeit aun dien Problem. Some, dee haben Problem met Pornografie. Dee wudden aul soo jieren mol loos doavon. Un some, dee haben Problem met doll woaren. Some haben Problem met beleidicht sennen. Un soo sent hundade Probleme, wua Menschen bennen sent. Some sajen, ekj hab werkjlich nich een Problem, ekj doo bloos aule Dach Siech kjrieen. Daut es fein, wan du aule Dach Siech kjrichst. Oba weetst waut de Bibel sajcht? De Mensch, waut von Gott jebuaren es, sajcht 1. Johanes, wäa von Gott jebuaren es, deit nich Sind. Daut es een ajchta Varsch. Oba waut kjenn wie von dit nämen? Nu well ekj wada een bät trigjgonen no de väaje Klauss. Hia bruck wie to erkjanen, daut wan wie werkjlich von Gott jebuaren sent derch dän Gloowen aun Jesus Christus, soo aus 1. Johanes 5 Varsch 1 sajcht, wäa doa jleeft aun dän Sän Gottes, dee es von am jebuaren. Soo, dee haft dän Senn jekjräajen, dee haft dän Jeist jekjräajen en sien Jeist nenn, jo? Un wan hee en sien Jeist, dän Jeist haft, dan haft hee de Krauft jäajen Sind. Un dan waut passieet? 1. Johanes 2, Varsch 1 un 2. Daut sajcht: "Dit saj ekj junt, daut jie nich Sind brucken." Wuarom nich? Wiels jie sent nich mea unja däm Jesaz, soo aus Reema 6,14 sajcht, jie sent unja de Jnod. Wie haben em Gloowen aunjenomen, daut de Vejäwunk fa aule Sind es doa. Soo, ekj sie unja de Jnod, ekj sie nich mea unja däm Jesaz, waut mie bloos de Sind wiest, ekj sie unja de Jnod, waut mie de Sind wajchnemt. Un dan sajcht et doa: "Dit saj ekj junt, om daut jie nich sindjen doonen. Wan jie sindjen, dan denkjt aun, wie haben Jesus doa. Dee es een Rajchta Gottes un steit en fa ons, wiels hee haft sikj aus een Opfa jejäft fa ons." Un dit es daut Wieetvolle, waut ekj junt rutbrinjen well. Oba jie brucken daut kloa to haben, jie niemols auleen. Wie brucken disen Gloowen aun Jesus Christus. Daut es, wua dise Endanis passieren kaun. Onse Angst, ons Stolt, ons Mestruen, ons Grootdoonen, ons Puchen un aules veschwinjt. Waut es ne Wadajeburt? Du brukst oprechtich en de Woarheit en dien Hoat nengonen. Wan du west disen Jesus kjanen lieren, dan brukst du nich bloos de Bibel to läsen, nich bloos nom Prädja foaren bäden, du brukst en dien Hoat nenn to gonen. Daut es uk, wua du disen Teufel kjanen lieescht. Daut es, wua dis Kaumf aunfangt. Reema 6, Varsch 12, nä, Efeesa 6, Varsch 12, doa sajcht et kloa, wie kjamfen nich mea met Fleesch un Bloot. Wie kjamfen met de Jeista. Waut fa Jeista? Waut enne Diestanis schaufen doonen. Un dis Jeist, wan du waut west toodakjen, dan schaufst du met däm Jeist, waut enne Diestanis schauft. Wan du west diene Sind em Hoat toodakjen ooda fa Menschen Uträden sieekjen ooda schmock räden, waut soll ekj noch aul oppnanen? Dan best du met disen teuflischen Jeist toop, waut enne Diestanis schaufen kaun, un doa es, wua dee die Ideeen jeft. Un dee haft dusent Ideeen. Un ekj moakj daut en mie, wan ekj irjentwua waut jedonen hab, waut ekj nich sull, ekj hab waut vejäten, ooda ekj hab waut jesajcht onverhofs, un ekj weet daut soo rajcht, waut doo ekj daut ieeschte? Jrebbel ekj, woo woa ekj Uträden finjen? Waut woa ekj kjennen sajen, daut sikj daut nich soo domm hieet? Soo aus ekj ieescht säd, beleidicht woaren. Ekj sie manchmol, wan soon kjlienet Dinkj beleidicht, daut junt nich mea dietlich sennen. Daut es mie uk nich. Oba ekj sie. Un dan mol toostonen, ekj sie, wan dise kjliene Dinkj beleidicht, dan mott ons Huachmoot wajch. Un daut es een Dinkj, waut wie beläwen motten, un daut es, waut wie kloa motten haben, dise Fleeschlichkjeit mott wajch. Soo, waut es ne Wadajeburt? Weet jie waut? Dit es derch daut Licht, kjenn wie frie woaren. Daut es, ekj saj manchmol soo eefach, daut wie daut schia nich jleewen kjennen. Daut werkjlich mol aun Licht komen. Oprechtich aum Licht komen un sajen: "Hia sie ekj, Herr Jesus. Ekj hab jesindicht." David, doa räd ekj aul een bät von. Waut hee aula jedonen haud, woo väl hee jeloagen haud, hee haud Mensch doot jemoakt. Wie wellen sajen, ekj woa een bät vetalen. Hee wia tus un veleicht es hee nich sea drock jewast, oba jinkj eenwäajen un leet sikj jelest aun eene schmocke Fru. Kroag sikj dee han un veleewd sikj met dee, jo. Un dan wort hee en, waut hee jedonen haud. Un dan must hee waut seenen, daut toop to dakjen. Soo hee hold de Fru em Maunehus aus een Soldot, dee sull met äa toop schlopen, daut hee nich wudd to seenen sennen, daut hee daut jedonen haud. Un nich bloos daut, daut jlekjt am nich, wan see wia een trua Soldot, un dan schekjt hee, leet hee am doot moaken. Aschlich. Un soo jinjen de Stoopen wieda un wieda, bat Samuel säd: "Du best de Maun." Waut sajcht David dan? "Herr, ekj hab jesindicht jäajen die auleen." Un dit es waut wie brucken to seenen. Aul onse Sinden, waut wie jedonen haben, dee hab wie aun am ons vesindicht. Un dit entoseenen, daut es een Poat von stoawen, jo? Doa bruck wie to stoawen. Doa woa wie en, daut wie mau selfst toostonen, ekj kaun nich. Waut mott stoawen aun mie? Hia es dit Fleesch aul Jakj. Wan du ekjich best, soo lang aus du ekjich best, soo lang aus du noch sajchst, oh, weetst waut? Jo, ekj hab mie vesindicht, daut es miene Schult, oba wan du wist, wuarom ekj daut jedonen hab, weetst, wäa daut rejieet, daut es dien Ekj. Du best noch nich reed om to sajen, ekj sie schuldich. Du sieekjst noch ne Uträd. Un daut es waut wie väl doonen. Jo, ekj hab mie vesindicht. Ekj wort doll. Ekj wia wilt. Jo, ekj jinkj en Dreefuararie, waut emma ekj well sajen. Daut hab ekj jedonen, oba wan du wist, wuarom ekj daut deed. Dan hab wie noch wada ons Fleesch doamet. Waut deed David? Hee säd goanich, wuarom? Hee säd, Har, ekj hab jesindicht. Un dit es waut wie brucken. Un soo es et met Dinj trajchtmoaken, goot moaken. Soo lang aus wie wellen emma de Schult wajchschuwen, daut es Adam un Eva deeden. Adam säd, de Fru, waut du mie gaufst. Eva säd, de Schlang, waut doa es. Schult wiedaschuwen. Unjadakjen, daut es de fleeschelje Natua. Un ne Wadajeburt, dee passieet daut nich. Ne Wadajeburt passieet derch stoawen to Sind un oppstonen em Jeist. Woo woascht du doa hankomen? Ieeschtens, oprechtich en Woarheit toostonen. Un ekj fang ieescht aul een bät doavon to räden. Mol gaunz von Hoaten de Woarheit. Denkjen. Du hast noch nich räden, oba doo mol denkjen. Un wan du hia vondoag setst un du hast een Problem, dan denkj mol, waut daut Woarheit es. Denkj nich daut ieeschte, wuarom du dän hast. Du hast een Problem. Ekj sie een Sinda. Ekj sie oajch. Weet jie, soo väl Menschen vondoag dän Dach, dee sajen, see haben sikj bekjieet. Waut haben see jedonen? Sent met Seelsorja waut toop jewast un opp de Kjneeen jeläajen, jebät. Un see sent bekjieet. See haben nich Sieg. Es krakjt soo wieda jegonen. Na, waut es hia passieet? Na, de Seelsorja haft veleicht noch jesajcht, brukst nich aules to mie sajen, doo daut bloos to Gott sajen. Ha, daut es fein. Dan darf ekj weens nich mie schämen. Gott weet je dan, waut ekj jedonen hab. Un mie es je daut aulemol leet, hee weet je daut. Weet jie waut, daut jeft nich een Sieg. Waut meent daut, waut Jesus en Licht brinjen deit? Un daut sajcht en Johanes 3, Varsch 21 sea kloa. Hee sajcht, wäa de Woarheit deit. Un doa räd ekj hia von de Woarheit em Hoat mol denkjen. Dan sajcht et doa, wäa de Woarheit deit, dee kjemt aum Licht, daut de Woarheit jeopenboat woat. Horcht mol. Woo woat de Woarheit jeopenboat, wan wie opp Stelles bloos to Gott räden un hopen, hee deit je anyway vejäwen, un wie läwen krakjt soo daut wieda? Nu well ekj nich sajen, daut Gott ons nich wudd vejäwen, wan wie irjentwua auleen sent un stoawen doa. De Vejäwunk es emma doa, oba toom Läwen bruck wie Dinja openboa to moaken. Wuarom? Om daut de teuflische Macht wajchjeit. Un dit es waut mie wieetvoll es, daut Jesus dit jelieet haft, daut wie werkjlich openboa kjennen woaren, jo? Sea wichtich Dinkj. Wäa von Hoaten de Woarheit deit, dee kjemt aum Licht, daut siene Woakj openboa sent, un daut es noch nich ne Bekjierunk. Dee woaren aun Gott jedonen. Daut es waut passieet es. Un woo kjenn wie daut aun Gott doonen? Derch dän Gloowen aun Jesus Christus, daut hee fa de Sind jestorwen es. Dan finj wie en Reema 6 sea kloa, doa sajcht et, Jesus es fa aule Sind jestorwen, to eemol, un dan läwd hee Gott. Soo, dit es ne Bekjierunk. Wie sent jestorwen to ons fleescheljet Ekj, un dan sent wie jetransformieet no Gott. Wie läwen fa am. Daut es ne Sinnesänderung. Daut es nich bloos bekjanen, daut es nich bloos bäden, daut es em Hoat mott waut passieren. Un daut es ne Entscheidunk, jo. Soo, wan du dit deist, dan hast du ne Jemeenschoft met die selfst. Sent dit Numma eent, jo? Diene eejne Jemeenschoft to sieekjen von Hoaten de Woarheit. Waut es dee? Well, woo kaust Jemeenschoft haben? Ekj saj, dan motst du toostonen, dien Fleesch es een teuflischet Dinkj. Diene fleeschelje Natua, dee mott doa to Sied. Un wie sajen maunchmol: Nu sie ekj mie eenich. Nu hab ekj lang jenuach. Nu sie ekj meed. Nu es mie daut een Äkjel. Daut es wua wie hankomen. Soo, wäa, mien jeistelja Mensch, moakt dise Entscheidunk: Nu hab ekj foadich met mien Fleesch to deenen. Daut hab ekj nu lang jenuach jedonen. Ekj hab et nu vesocht. Ekj hab aule Dinja jedonen. Ekj docht, ekj wudd derchkjennen. Ekj wia too groot om aundre froagen. Ekj wudd daut moaken un nu sie ekj meed. Weetst du, waut dan passieren deit? Dan go wie mau eemol no eene Krauft. Aun de Woarheit nenn, nich? Ekj well junt dit erkjlären. Wan wie denkjen aun Gott es daut Million Mile auf, wua wie somehow, wua wie met däm Connection haben, daut schauft hia nich. Un wan du ieescht woascht en dien Hoat nenn gonen un kjikjen, waut doa werkjlich passieet en die, dan mau eemol woascht Gott kjanen lieren en dien Hoat. Wiels hee haft jesajcht, daut hee moakt ons no sien Äbenbilt. Un wan ekj well Gott kjanen lieren, kaun ekj en mien Jeist daut baste kjanen lieren. Un daut es Woarheit. Un wan du met Woarheit to doonen hast, dan hast du direkt met Gott Connection. Soo, doo mol en de Woarheit en dien Hoat nenn gonen un saj mol, wäa du best, dan hast du dan eene Jemeenschoft met die selfst un doa bennen woascht du Gott finjen. Dan daut näakjste Dinkj es, daut es eene velje, opne Jemeenschoft von Erleesunk. Un dit es wundaboa, waut passieren deit, wan wie hia mol en Woarheit en dise Jemeenschoft nenkomen. Un ekj schmakj een Poat von Gott doa bennen. Ekj haud mol jeloagen, meist es daut ieeschte, wan soon ascheljet Dinkj, un ekj wia lang een Kjint Gottes, un ekj fua dän Lucht eenem gaunz plaut väa, wan eene gaunz aschelje Sach. Wuarom? Wiels ekj wia een kjlien bät too groot toom toostonen, waut ekj jedonen haud. Luach ekj däm Mensch väa, un ekj jleew, ekj haud 2 Stunden furchtboa jekjamft. Wuarom? Wiels bie mie daut nich goot jenuach tootostonen, ekj jeloagen haud. Un dee 2 Stunden, ekj weet nich von woo väl Jeschicht ekj junt wudd kjennen vetalen, waut ekj mie utjedocht haud, jan Mensch to sajen, om daut et sull een bät schmocka hieren, daut ekj jeloagen haud, bat ekj schlieslich oppjeef un säd: Nu es et aula. Ekj mott no däm Maun gonen sajen, ekj hab jeloagen. Un ekj wia too groot toom toostonen. Daut es waut ekj must. Dan weet jie, dan es ekj dee Entscheidunk moaken deed. Un dit es waut ekj junt rein aula wensch. Däm Fräd un Freid, waut em Hoat aunkomen deit, wan wie en Woarheit mol toostonen doonen. Daut es wua Gott aunfangt real to woaren aun ons. Daut es wua Läwen aunfangt. Een doont, woo aschellich sikj daut hieet. Weet jie, waut dan passieet? Dan es ekj dan daut näakjste Mol doa han kaum, daut ieeschte säd ekj am daut, ver ekj irjentwaut deed. Wie deed Eia fieren, kaun ekj junt sajen. Ver ekj aunfunk Eia auftoläwen, ekj jinkj no daut Fensta, wua hee stunt, un ekj säd: Weetst waut? Ekj mott die waut sajen. Väl mol luach ekj die väa. Wiels ekj haud daut nich vejäten to doonen, waut du wust. Ekj wia bloos too ful jewast om daut to doonen un docht soo, daut bodat je nuscht, daut kunn hee doonen. Un ekj luach die väa. Mie es daut von Hoaten leet. Ekj well wieda han, oprechtich un tru sennen. Un ekj säd am daut, ekj hab een furchtboaren Kaumf jehaut wäajen dit. Rieekjt hee mie de Haunt, sajcht: Weetst waut, du best mien Brooda. Ekj kaun metfeelen met die. Soone Dinja hab ekj uk jedonen. Von doa aun wia wie Breeda. Ieescht wia wie bloos Oabeida. Un dit jeft eene Jemeenschoft, waut real es. Wua fangt daut aun? Doa, wua ekj de Entscheidunk moaken deed. Un dee kaust du hia vondoag uk moaken. Daut du werkjlich to dee Probleme, waut du jedonen hast, bloos mol gaunz kjintlich to Gott sajchst: Hia sie ekj. Dit es, waut ekj jedonen hab. Un daut es fleeschlich. Soo daut es eene opne Jemeenschoft met die selfst. Un waut noch? Daut es eene Jemeenschoft met eene Leesunk. Es daut nich wieetvoll? Du kaust eene Jemeenschoft met eene Leesunk haben. Du kaust eene Jemeenschoft met eene Freid un Fräd haben. Daut es, waut doa aunkomt. Un doa bennen, en dee Jemeenschoft to sennen, es kjeen Vejlikj met daut aundre. Woo lang woascht du met de Laust romdroagen? Best een Kjint Gottes, hast die bekjieet. Oba du kaust noch nich loosloten. Waut es opp dise Laust? Well, daut weetst du daut baste fa die selfst, waut es, oba ekj kaun some Dinja oppnämen. Eent es Bettanis. Kaust veleicht de Jemeent nich vedroagen, däm Eltesten nich vedroagen. Ooda du kaust veleicht nich dien Wieet vedroagen. Hast veleicht noch nich vejäft, wäm du vejäwen sust. Hast veleicht irjent eene aundre Schwierichkjeit em Hoat, waut du nich kaust loosloten? Hast veleicht eene Trua, waut du nich kaust loosloten? Es veleicht een Kjint jestorwen, ooda, Mejales, de Jung haft junt aufjesajcht. Ooda Junges, de Mejal haft junt aufjesajcht. Un du kaust et nich äwakomen. Daut es eene Laust, waut du aum Rigjen drajchst un du prachascht Gott: Please, help me. Help mie dise Laust droagen, ekj kaun et nich auleen. Weetst waut? Kaun sennen, Gott woat die niemols halpen. Wuarom nich? Wiels hee haft die de Laust nich oppjelajcht, dee hast du selfst. Woo lang woascht du truaren doaräwa? Eena fruach mie mol, secha, wan Ehelied uteneen stoawen, ooda wan Kjint stoaft, ooda wan Jung un Mejal sikj veleeft han, dee gonen uteneen, daut jeft Weedoag. Doa doo jie wan truaren. Secha. Woo lang woascht du truaren doawäajen? Eena fruach mie mol, ekj hab goa Erfoarunk en väl dee Dinja, oba eena, leew ekj junt sajen, waut ekj jleew, waut biblisch es: Trua bloos soo lang, aus du noda no Gott kjemst. Wan du ieescht enwoascht, daut daut fangt aun Bettanis to woaren, diene Jebäda sent nich mea wieetvoll, dien Bibelläsen jeit wajch, diene Schwierichkjeit woat emma mea, dan drajchst du waut, waut Gott die nich halpt droagen. Doa brukst du loos to loten. Un soo es et en de Bekjierunk. Daut wie werkjlich dise Dinja mol loosloten doonen. Dit es de Jemeenschoft, waut wie kjennen haben, aunfangen met werkjlich een Fräd un Freid em Hoat to haben. Daut es, waut wie kjrieen doonen. Daut es eene woare Jeburt, jo. Un weetst, waut dan passieet? Soo väl Zeichnis aul jehieet, un ekj well junt some von dee vetalen. Wan wie beläwen doonen met Menschen toop, jo, ekj ieeschtens mien ieejnet. Woo mau eemol miene Uagen aundasch kjikjen, woo mau eemol miene Uaren aundasch horchen. Un woo mau eemol Menschen wieda komen doonen, goa lang trigj, säd mie mol eena: "Nu kaun ekj seenen." Praise the Lord, säd ekj. Aul Joaren schwoa jehaut met dit, un ekj wist emma nich, wuarom deeden dee Menschen mie soo staut. Nu mau eemol see ekj, dee haben mie jeleeft. Ekj neem dee bloos nich aun. Dit es een Dinkj, waut wie moakjen. Näakjste Dinkj. Dan mau eemol doa bennen en ons deepet Loch, wua wie soo veloaren feelen doonen. Un wie bäden, de Mensch jeit mol aun sikj selfst en Woarheit. Dan mau eemol, dan sitt hee een Enjel. Hey, wäa well een Enjel seenen? Nu well ekj junt nich sajen, jie motten een Enjel seenen. Oba hee sitt en siene Vision een Enjel. Daut es mien Bilt doavon. De Haunt Gottes. Em deepen Loch, wua ekj veloaren wia, mau eemol bloos de groote, ekj weet nich, wuarom ekj ne Haunt see, oba mien Endruck von Gott siene Krauft es ne jewaultje Haunt. Un doa kaun ekj aunfoten un doa kaun ekj gonen. Un doa bennen es soon deepa Fräd un Freid. Aundre Menschen, dee sitten Licht. Eena, waut ekj mol met bäden deed, hee säd, hee haud soon kloaret Licht en siene Vision jeseenen, nich met siene Uagen, oba en sien Hoat jeseenen, woo daut bloos dacha un dacha wort, un dan doa bennen, doa wia Jesus sien Aunjesecht. Well ekj junt dietlich moaken, jie motten soone Bilda seenen? No. Waut sajcht de Bibel? Dee sajcht, wan du jleefst aun dän Sän Gottes, dan best du von am jebuaren. Un dit es, waut ekj junt well lieren. Oba ekj sie mie kloa un äwazeicht, daut Gott woat die derch dän Gloowen, woat hee die Freid un Fräd em Hoat jäwen. Waut du nich fuaz feelen kaust, oba daut woat komen. Eefach mol jeloten to sennen, un aus ekj stoaw ooda nich stoaw, doa es ne eewje Freid. Mau eemol es daut aula toop hia opp dise Ieed nich mea soo wichtich. Woo ekj krakjt feel. Daut es bloos eene kloare Äwazeijunk, daut Jesus haft dit jedonen fa mie un ekj hab daut eewje Läwen, dan hab ekj daut eewje Rikj seenen. Soo, un de gaunz wichtichste Jemeenschoft, waut wie haben, es met Gott. Un wan jie Gott nich kjanen, doa wiet auf em Himmel, dan lieet am mol kjanen en jun ieejnet Hoat. Daut es, wua dee wieetvoll es. Un daut nan ekj ne woare Jeburt. Un wan du vondoag en de Loag best, daut du soo feelst, daut es aules soo lau, jo. Ekj kaun nich mea soo rajcht bäden. Mien Bibelvestentnis es soo weinich, ekj kaun daut nich mea vestonen. Mie interessieet nich mea to läsen. Dan sieekj Gott mol en dien Hoat, un steit en de Bibel. Ekj saj nich, daut de Bibel nich Gottes Wuat es, oba sieekj die mol em Hoat, sieekj nich bloos emma buten, met diene eejne Uagen un Uaren, waut du hieren un feelen kaust. Doo mol en Woarheit en dien Hoat nengonen un sieekj doa, waut die fälen deit. Doa es, wua die dän Fräd fälen deit. Doa es, wua die de Freid fälen deit. Un om werkjlich dise Woarheit beläwen, dan motst du waut sieekjen. Du woascht dee nich finjen bloos von onjefäa, von sitten un Henj toop hoolen un sajen, Jebäd utwendich äwa un jrabbelst äwa diene Trubbels. Wie brucken deepa to gonen. Jie kjennen seenen, een, doa bowen sajcht et positiv un negativ, jo. Un ekj well die dit jäwen, om die priefen vondoag. Wan du een Kjint Gottes best, dan es kloa, du best wadajebuaren, dan well ekj die bloos dit sajen: Denkjst du positiv ooda denkjst du negativ? Un wan du sea väl Schwierichkjeiten hast, un ekj weet, wie Elren, wie haben vondoag noch Trubbel met negativ denkjen. Wow, waut woaren onse junge Kjinja hia aula doonen? Dee waut hia sauten Jeschichten hia. Mau aul daut Internet, aul dee Phones, aul daut niemoodsche Stoff. Un de Teufel, dee schauft soo aus een brellenda Leew. Wua woaren onse Kjinja, wua woaren onse Jugend hankomen? Weet jie waut? Negativ denkjen. Daut es nuscht mea oajch, wan wie besorcht sent äwa dee, daut wie waut doonen doarom, wie sellen waut doonen, oba negativ denkjen, nä. Jesus haft soo kloa jesajcht, hee haft de Welt äwawunden. Ons Gloowen äwawint de Welt. Un wan du un ekj Gloowen haben aun Christus, dan kjikj wie positiv verwoats, doa es een Wajch derch. Wie haben daut, waut ons fält. Derch Gottes Wuat. Daut es positiv denkjen. Soo sent aul dise Dinja. De Kjoakj, oh, de Kjoakj woat soo lau. Dee gleppen aula auf. Dee doonen nich mea met Sind schaufen. Dee loten Sind bennen. Wua woat et hangonen? Wua mott wie han? Daut es negativ denkjen. Wan du west een siechreicha Kjint Gottes sennen, dan brukst du positiven Gloowen opp Jesus Christus to äwawinden. Probleme loosloten un verwoats to läwen. Wua kjikjst du han? No aule Trubbels. Wie finjen 1. Samuel 16,7. Doa sajcht et, de Mensch, dee kjikjt, waut ver Uagen es. Gott, Jesus, kjikjt em Hoat aun. Ekj jleew daut nich, daut du un ekj kjennen een aundra Mensch sien Hoat aunkjikjen. Wan wie natieelich denkjen, oba wan wie jeistlich denkjen, wie haben atelje Varsch en de Bibel, daut sajcht, daut Jesus leit ons met siene Uagen. Soo, wan wie wellen met siene Uagen en ons Hoat aunkjikjen, doa es, wua wie waut finjen woaren. Un soo es et uk, wan wie no däm Näakjsten wellen kjikjen. Wan du die nenlatst, woo de Mensch daut von Hoaten jeit, enne Städ waut hee jedonen haft, dan woascht du aundasch denkjen. Dan fangst du aun aundasch to jrebblen. Un jo, daut Kota, däm hab ekj junt ea jewäsen, väl mol, daut bruck ekj emma aus Fleesch un Jebäd. Un weet jie, dit halpt mie soo väl en mien Läwen, wan ekj kaun erkjanen, daut Mensch, dee sajcht mie veleicht waut Fleescheljet. Es vegrunzt ooda beleidicht ooda doll, waut emma well sennen, dee kjemt un rät to mie doavon, wan ekj et ieescht aun denkj, aun woo däm daut em Hoat krakjt nu jeit. Wan de Bibel sajcht, wäa von Gott jebuaren es, deit nich sindjen, soo es dise Persoon von Gott jebuaren un hee es hia oba doll jeworden, dan weet ekj, daut hee läft nu nom Fleesch. Un waut kaun ekj dan doonen? Am vejäwen. Doaf nich, ekj kaun de Sind toohoolen, jo? Wan ekj dee aun mie nennäm, dan fangt daut hia aun to sindjen. Oba ekj kaun derch Gottes Jnod erkjanen un kjikjen, woo sien Hoat daut jeit, un enne Städ daut ekj trigj fleeschlich feit, dan vejäw ekj däm un spräakj am Moot too. Ekj hab daut beläft, woo mie eena deed, woo ekj sea vekjnostert wia äwa eene Sach. Un dan räd ekj doa to däm Mensch doavon un dan sajcht hee to mie: "Weetst waut, daut goode Dinkj, ekj kjan die soo väl, een poa Minuten wieda woascht du aundasch denkjen." Un weet jie, waut mie daut deed? Ekj kjrieech kjeene Krauft, wieda fleeschlich to sennen. Hee säd to mie, hee hilt mie doafäa, daut ekj wia een Kjint Gottes, un een poa Minuten wieda wudd ekj Siech haben, wudd ekj aundasch denkjen. Un dit es wundavoll. Dit es, woo de Krauft Gottes en ons schaufen deit, woo wie kjennen äwakomen. Wie brucken ons wajch to dreien von onse Probleme. Wada dis Kota doa, daut sent Jefeele von Läajes. Doa bruck wie ons wajch to dreien. Wan du west Dise Woarheit, wan du daut Rikj Gottes west erkjanen, wan du Gott siene Haunt west erfoaren, dan brukst du doa han to kjikjen. Un dit es waut ne Bekjierunk es. Ne woare Jeburt es, daut wie ons wajchdreien, omdreien, jo? Sinnesänderung, Bekjierunk, Omkjierunk. Waut emma von Wuat wie wellen brucken, daut es waut wie motten wajchdreien von dise teuflische Macht. Un soo aus et en Efeesa 4 sajcht, Gott deit onse Jefangenschoft jefangen fieren. Daut sent nich du un ekj, waut daut kjennen doonen. Wie brucken disen Gloowen aun Jesus Christus, daut hee ons dise Jefangenschoft wajchnämen deit un daut rieekjt nich too, hee jeft ons Gowen. Hee felt ons opp met Gowen. Un dit es waut wie brucken deit. Waut sent de Gowen? Vejäwunk. Wie sent vejäft von Sind. Wenn ich am Ufer des Jordan steh, Heiland, verlass mich nicht. Nimm mich aus irdischem Ach und Weh hin zu dem ew'gen Licht. Droben in himmlischem Licht gefüllt, sicher am goldnen Strand. Dort, wo der Himmel mein Sehnen stillt, führ ich mein Schiff zu Land. Stadt unseres Gott auf heil'gen Höhn, öffne die Tore weit. Lass mich Jerusalems Sinnen sehn, schaun ihre Herrlichkeit. Droben im himmlischen Licht gefüllt, sicher am goldnen Strand. Dort, wo der Himmel mein Sehnen stillt, führ ich mein Schiff zu Land. Dort will ich ruhen von Kampf und Streit, schwelgen in sel'ger Lust. Dort ruh ich ewig von Schuld befreit an meines Heilands Brust. Droben im himmlischen Licht gefüllt, sicher am goldnen Strand. Dort, wo der Himmel mein Sehnen stillt, führ ich mein Schiff zu Land. Stätte der Heimat, dein trautes Bild, grüßt mich hienieden schon. Bald wird mein Sehnen